Qara seviyesi. Ukrain kinematografistleriniñ bu filmi Oskar mukâfatına ecnebiy tilde çıqarılğan eñ iyi film namzetliginde taqdim etilecek. Filmni sekiz namzetten sayladılar. Film rejissörı, Valentin Vasânoviç, o, aynı sırada stsenariy müellifi ve prodüseridir. Baş rolüni ihtisasiy aktör degil, fotograf icra ete. Konstantin Mohnaç öz-özüni oynadı, toylarda çalışqan 50 yaşında fotografnı. O, başqalarnıñ bahtını kamerağa çıqara ve yaşağan ayatını talil ete. Film büceti yarım million dollardan ziyadedir. Tenqitçiler çetel seyircileri arasında filmniñ yüksek qıymet qazanacağını tahmin ete. Для меня это фильм, который Bu filmniñ, başqalarınen qıyaslasaq, ğayesi, em kino tili, em insannıñ añlatqan ikâyesi nazarından ğayet meraqlıdır. Onıñ yerine ketirilmesi tamamınen ğayesi kelişe. Ğayet tolu tesirli, kerçek ikâyedir.